Cov ko txhuv cob tsib sub txhuv Hmoob ne, txhuv liaj. Hnub no yuav cob tsib cov, yuav tsis tug yov cov. Tuav ib qho ntawm yawg loj no. Hoom neb tuav ib zaug seb. Hoom neb tuav li ib tog. Toj hiu na. Ua yaj os. Tuav tias ob tug niam. Tau li tau yog.